Óba kafer no dhorar? Hoó na ze. Kafere dhorar de hóbor asé né? Ki hoódde hoitó fare né dinne? Hoódde hailla malla. Ítarar uggúa boro writers. Zibá hóbor hoódde Mogor. Hoódde Arkanor zomin yían zodi ARSA hoódde ítara loi félailé, otóba Ruáingga mujahid ókkole loi féladde óile, buijjó né ze? Zará zará sóhi torika loi jihad gorér, ze gurúp ze gurúp sóhi torika loi moidanot ham gorér, ítara zodi Arkanor zomin loi félai dóre, hoódde Mogor zibá boro asé, éilla dui tin zonoré dayi goijjé. Hoódde tuáñrar haróne zomin yían loi de endilla buzí mara. Tuáñrar haróne zomin yían loi félai faijjé ítara, éilla mone goijjó. Tar mani yían mani ítarar bútore yá uggúa endilla dhoor táigiyé de zomin yían loi félaibo falla. Tarár bahíni ólor obosta sailé, tarár hálot sailé, Ruáingga ókkole kempor bútore zendilla naraye tokbir, Allahu Akbar hoór, beggúne zattú zaá asé taá loiyóre toiyar loibo buli hoór. Háite failiyó no failiyó, maiyafuain só, maiya morotfuain só, uzu siri félaibo buli hoór. Iín beggúnor imani jozba tará dekí, taráttu uggúa dhoor aigiyé de, ehón óite loiyóre dayi gorí di féladde, Mog bagi ókkolor ziín boro boro asé, hoódde zodi Ruáingga musolman ókkolor mujahid ókkole zodi ki loitté aijjé de óile, zomin yían loi félai de óile, hoódde Mog bagi ókkolor neta ókkolor haróne loi félai de éilla buzí mara. Tar mani ítarar ki óito hoódde? Cókticali óito hoódde, obosta beci hóraf. Tuáñra ze ziyántu asó, yíantu abar matá uzu gorí tíyo. Ítara ze gola goler, ze toiyari lodde dehá zar, iín musolmane uggúa maribó de, Allaye uggúa matánnar mazé 70,000 guli mari dibo, subhánallah. Musolmane thélan dibo de uggúa, Allaye e thélanor mazé Allar kudurotor fú diyóre, Allaye kafer ókkolore faik mara fán mari félaibo, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añára olóc goríre zibon no háçai duniyar zominor mazé. Gailla gorí zibon ar hotodin háçaiyum, ekটু soceton ói, úciyar ói. Úciyar ói zibon háçai, incállah. Allaye Arkan decór musolman ókkolore cúnari zominor malik banai dibo, incállah. Etolla aijja onora Kuranot hoór, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye añí edde onore duniyair mazé no accílam de halotor mazé, Allah taala dusra bar Allaye edde onore foida goijjé. Moronor fore Allah taala duniyair mazé no accílam mani murda accílam, mere muhtaram dustó buzurgó. Añí edde onore duniyar zominor mazé hayat ola banaiye. Abar Allah taala añí edde onore mout diyóre Allar sáte mulakat goraibar bebosta gorí dibo. Hayat edde mout inore Allah taala foida goijjé de. Allar moksod óilde ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó fordanocin maa boináin ól, hayat edde moutore Allah taala foida goijjé de, Allah edde onor amol hondilla cúndor, hala amol hondilla cúndor, yián zanibolla. Allah Kurane Kerimor modde ليبلوكم أكثر عملكم en no hoó, أيكم أحسن عملكم en no hoó. Allah taala añí edde onor sámne fec goijjé de, ليبلوكم، ليبلوكم hoiyóre Allah taala kasiror cóbdo bebohár no goré, hasanor cóbdo bebohár goijjé. Allah taala añí edde onore hayat diyóre, mout diyóre, har amol hodún en no hoó, har amol hondilla cúndor za yián saibolla Allah añárare emtehán gorér. Tóile mosjidor mazé uggúa manúic aiyóre fañs wokto nomás foré, honódin abar tahajjud nomás ó bad no de. Kintu ar uggúa manúic fañs wokto nomás foré, thík asé, tahajjud nomás fottí din foribólla ki no fa ze? Cómoi no fa. Kintu ziín foré ín ehélasor niyote foré, ar uggúa zibá fottí din foré íba maincóre deháibar niyote foré. Allar nobi Hozrote Muaz rodiyallahu taala anhure boyan formar, ó Muaz, añí tuáñre en ekkán kissú nosihát goijjóm, ze nosihát goillé tuáñr zibon cúndor, duniyaiyo cúki, ahéroto cúki banai dibo, Allaye razi ói zaibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, أخلص دينك يكفك العمل القليل. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek sahabare diyóre sára duniyar musolmanor maiyafua morotfuare talim der. Onor ehlas thík goró. Dini ebadot goríbar somot de, Allar ebadot goríbar somot de, nek amol goríbar somot de, tuáñr ahlakore foriskar goró, tuáñr ehlasore foriskar goró. Tuáñr ehlas zodi thík táke de óile beci amolor dorkar nái, hom amol tákileyo jonnotor meheman boni fare, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ليبلوكم أحسن عملكم، أحسن، أحسن أكثر no hoó, أحسن hoó, mere muhtaram dustó buzurgó. Kasiror cobdo bebohár no goré, cúndoror cobdo bebohár goijjé. Har amol hoto cúndor yián saibólla, har amol hodún yián saibólla no. Allah taala moot edde háyatore foida goijjé de, har amol hoto cúndor yián saibólla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ókkol, añárar bútore en kissú amoldar maiyafuain asé, morotfuain asé, zar amolor mikká saile foroz nomaz bad nái, tahajjud nomaz bad nái, sodka háirat bad nái, cámir hédmot gorón bad nái, fuainzor hédmot gorón bad nái. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ibar bútore en ekkán kolbor bútore hosra asé, ze hosrar harone ibar sára dinor amol, 60 bosór, 50 bosóror amol, Allah taala muhurtor bútore dóngco gorí di félaibo, nauzubillah. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, iba amoldar beci accíl, kintu ibar bútore en ekkán bairas zomi giyói, ze bairase manúic ibar 60 bosóror ebadot nosto gorí di félaiye. Endilla óile, endilla ebadot ola manúic ibar hono dam nái. Ar en manúic duniyar zominor modde asé, ze manúicor amolnamar modde ibar amol hom, kintu ibar ehlas thík asé de etolla, niyot foriskar asé de etolla, ibar hom amol yó, يكفيك العمل القليل. Ibar jonnotot zaibolla hom amol óileyo, Allah hom amol diyóre Allah jonnotor mustahik banai dibo, alhamdulillah. Tóile duniyar manúicor somosto ebadotor buskare dóngco gorí di félai de, dóngco gorí félai fare de endilla kissú amol duniyar zominot asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ókkol, kiyamotor maçor din Allah taala jonnoti ólare jonnotot, jahannomi ólare jahannamot. Kissú manúic jahannamor maze lamba somoi furanor fore abar zeñtté jonnotor mustahik bonibo, ek ekzone ek ekzonor loi muzakara goribo, mubahasa goribo. Jonnoti ola sasti honor fore, jahannomi ola sasti honor fore zeñtté jonnotot aibo, mufassirine keram ókkole formar, ahale jonnot ola jahannomottún gúri aiccé de, jahannomottún furi aiccé de manúic ólor loi hotá hoibo. Otóba mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala kiyamotor maçor din jonnoti ólare jonnotot dibo de, jahannomi ólare jahannamor garar maze furaibo din, ekgune ekgunore dekibo. Jonnoti ola jonnotor maze ayaci kúci gorer din dekiyóre jahannomi olattún ferecani laibo. Jahannomi olar loi hotá hoibar cúzuk gorí dibo. Jahannomi olattún aró beci háraf lage fán, ocánti lage fán. Jonnoti ola fusár goribo, "ما سلككم في سقر؟" Ó jahannomi ol, Sokor namok jahannom ziyán asé, yíanor maze kiyólla zolodde, kiyólla ocántir maze cómoi haçor? Hon amollane tuáñrare Sokor nam jahannom yíanor maze golai raikké? Ki harone tuáñrattún jahannom yíanor maze zola foijjé, mere muhtaram dustó buzurgó? Tohón bole jahannomi ola ocánti zahér gorí sokor faní félai félai hoibo, "لم نك من المصلين." Sokor hoóde yián ekkán jahannom, sattán jahannamor bútore ekkán jahannamor nam Sokor, mere muhtaram dustó buzurgó. Sokor hoóde yián ken jahannom, yiánor bornona dite zaile mere muhtaram dustó buzurgó, cómoi loi cover gorí no faijjó. Endilla dordonak, hótornak jahannamor gara ibár mazé zoledde manúic ókkolottún zeéñtte fusár goríbo, "ما سلككم في سقر؟" Ó Sokor namok jahannamor mazé zoledde musolmanor maiyafua morotfua. Bohú kafer ókkole zoler, bohú musolman ókkol jahannamor garar mazé zoler. Fusár zeéñtte gorá zaibo, e jahannamor garat kene zolor? Tohón bóle juab dibo de, "لم نك من المصلين." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominot tákite ek platformor mazé accílam, ek gurufor mazé ham goittam, ek ofisor mazé ham goittam, ek duanor mazé ham goittam. Beggún bái bái mili mili zibon haçaitam. Aijja añárattún jahannamor mazé kiyólla zola foredde hoit faro né? E Sokor namok jahannamor mazé zoledde sair kisimma manúic ókkole juab dibo. Ek kisimma manúic ókkole hoibo de, añára zolidde kiyólla hoit faro né? "لم نك من المصلين." Duniyar zominor mazé añára nomaz no foritam, nomazottún dure tákitam, muazzine azan diye de azan fúnonor fore mosjidor mikká sára no ditam. Bohú mosjidor samnottún rasta, dandhahottún, bandhahottún, fosimdhahottún, fisandhahottún rasta asé. Muazzinor azan fúnonor foreyó bohú manúic mosjid koros goríyore zargói né náki no zargói? Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, bohú manúic asé, imam sábe kerat foreddin hanor mazé fúna aiyér. Imam sábe kerat foreddin dilor mazé dakka lager, hanor mazé fúna aiyér. Muazzin sábe bar bar hoódde, "حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح." Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, kamiyabir mikká aiyó, nomazor mikká aiyó. Ar añí done zodi mosjidor dhákottún añçi zargói de óile, añí kamiyabir rasta no sai, añí nomazor rasta no sai, nauzubillah. Zoban dara zodi occikar no goríleyó, mera muhtarom dustó buzurgó, añí donor zoban dara occikar no goríleyó, hát dara, icára dara, theng dara, añí donor brain dara, akol dara, añí mosjidottún koros gorí zargói de yíanor maána óilde, añí mosjidor mikká no aiccúm, añí kamiyabir mikká no aiccúm, nauzubillah. Etolla mera muhtarom dustó buzurgó, maiyafuaindor bútore zodi honó maiyafua zodi muazzinor azan fúnonor fore fore óite loire uzu banaibólla bebosta no goródde óile, mera muhtarom dustó buzurgó, morotfuaindor thík thaim, thaim moto nomazor wokto óile azan donor fore fore mosjidot aái jamator sáte nomaz foron. Ar maiyafuaindor nomazor thík thaim óile azan donor fore fore nomazsan adai gorí felon, mera muhtarom dustó buzurgó. Azan fúnonor fore zodi one ma nomaz zodi adai no goron de óile, kissúkkon fore onor zamai nomaz fori aibó, hamottún aibó, duanottún aibó, ofisottún aibó. Onor fua uggúa dhulonor mazé gúm giyé de íba gúmottún uçíbo. Onor fua uggúa iskulot giyé de, madrasat giyé de íba iskulottún aibó, madrasattún aibó, mera muhtarom dustó buzurgó. Ó ma, tohón one ar nomaz foribólla cómoi no faiba. Onor fuaye dhákottún zalaibo, onor zer fuaye dhákottún zalaibo, dhulonot uiththé de, dhulonor mazé gúm giyé de íba hañdibo. Onor cámiye hoibo de, hána redi goró. Ek ekzone ekkán ekkán zeéñtte prostab dibo, ó fordanocin maa boinain ól, one ar nomaz foribar cúzuk no faiba. Etolla Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún fusár goijjé, "Ya Rosulallah, أي الأعمال أفضل؟" Ó Allar nobi, hon amollan beci fozilot wala? Allar nobi formadde, "الصلاة لوقتها." Thaim moto nomaz foron duniyar zominor mazé yián óilde sobsaite fozilot wala amol. Etolla fordanocin maa boinain ól, aijja añí done muazzinor azan fúnonor foreyó, fozoror nomazor mazé imam sábe lamba lamba kerat foredde onor cámi góror mazé fúne. Ó ma, onor hanor mazé yó fúna aiyé. Imam sábe kerat foredde bohú góror fuain foijjonto górottu tán fa. Muazzene azan dedde zeddúr foijjonto maikor awaz zar, gúmor mazé fuzziyán tákile foijjonto gúmottún zagroto ói zargói, tam fai zargói. Tarfore zodi mosóidor mikká sára no didde óile, hái, donottún Sokor namok jahannom yíanor mazé zola foribó. Tóile ek nombor haron, Sokor hoóde jahannom yíanor mazé añáráttu zola foribó de, ek nombor haron ki de, ki no foridde óile de? Namás no foridde. Mere muhtaram dustó buzurgó, namás yían ekkán endilla ibadot, namás yían ekkán endilla ibadot, imam sábe hoilé onottún buzonor no aiyé. Muazzin sábe dhak dile, "Hayya alas salah, hayya alal falah" hoilé biccác no aiyé. Tobligi wala onor góre góre dawot dile yó biccác no aiyé. Tobligi wala góre góre jamaat loi zaiyóre zodi tobligor murobbiyane keram ókkole zodi hálka wara mocuwara taniyóre buzáile buzonor no aiyé. Endilla talimor hálkar mazé maiyafuain ókkole talim dile buzonor no aiyé, morotfuain de zai talim dile yó buzonor no aiyé. E namás yían endilla dami, one zodi Allar nobir uggúa cobdo zodi buzít faittán, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Añí done Allar bicí hañsottún faibolla sai, musibotot foille mottor Allar hoi, "Allah, añár fuawa fulice dóri loi giyói, rebe dóri loi giyói, añár fuaware sok bandiyóre loi giyói, maye hañder, bafe hañder, mere muhtaram dustó buzurgó, añár fua biccór mazé, doriyar mazé dhufi mori giyói. Bohú maiyafuaindottún fuzziyán óiye Malaysia zai biccór mazé doriyat mori giyói, mere muhtaram dustó buzurgó. Dhahaite mari félaiye, sure mari félaiye, zalem ókkole zor gorai di félaiye, mere muhtaram dustó buzurgó." Erfore maye hañder, bafe hañder, fuzziyán beggún hañder, egana guccí ókkol aijja faijja beggún hañder. Allar hoór, "Allah, añár fua hoçé giyé de Allah, zodi ziyate táke de óile añár mar bukor mazé aní do." Bafe hañder, "Allah, añár fua zodi ziyate táke de óile Allah, añár fuare ekká añár bukor mazé bazibar cuzuk gorí do." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, somosto manúic beggún Allar mikká muhtaj ói, Allar mikká mutawajja ói. Allah hoódde, "Bonda, añí tuáñr loi ere hoçé hañsó hín de hoit faro né? Tuñí bonda bondiye añí Allaré hontú hañsottún faiba de hoit faro né?" أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Bonda zeéñtte sójidot foribó, mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zeéñtte sójidot foribó, سبحان ربي الأعلى. Mathir sáñte lagiyóre, kualedde nakor matáinnare meçir mazé dóro gorí lagai diyóre, duno hátar tallure meçir mazé lagai dile, duno buijjónore meçir mazé lagai dile, duno añçure zodi meçir mazé lagai diyóre zodi one Allar dorbaror mazé سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Zodi nofol nomazor sójidot dóile Allar hañsé onottún monor mazé zendilla lage, endilla endilla dua ókkol Arobir mazé gorónor ejazot asé. Ó fordanocin maa boináin ól, one zodi رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Zodi onottún maa nai de óile, baf nai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, nofol nomazor sójidot foriyóre one zodi lamba lamba Allar hañsé Arobir mazé dua goró, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Onottú zendilla zendilla Arobir mazé dua aiyé, one zai zodi sójidar mazé endilla dua gorón dóile, Allah formadde, tíaiyóre dua goille, nomazor fore dua goille, hát tuli dua goille, mojlisot dua goille, marketot dua goille, góror mazé dua goille, ofisor mazé dua goille, zendilla kobul goijjó, tattún aró bicí toratori añí Allaye sójidot goródde óile dua ín bicí kobul goijjóm, alhamdulillah. Tóile buzá zadde, nomazor mazé, sójidar mazé Allaré dua gorón yián bicí dami ebadot. Ar nomaz, sójida hoódde yián to nomazor bútore. Etolla mera muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, nomás en dami ebadot, en guruttofurno ebadot. Nomás diyóre Allar sáñte hotá hoó za. الصلاة معراج المؤمنين. Allar nobir me'raj accíl de, cóbe me'rajor din Allar nobi Mosjide Nobowittún Mosjide Aqsa foijjonto loi giyé. Erfore Mosjide Aqsattún Sidratul Muntaha foijjonto loi zai. Ekebare Arco mohallar uore tuliyóre Allar sáñte sákkat goríbar cúzuk gorí diyé. Erfore Allar nobi Allar sáñte sákkat óiyore hotá hoiyóre, Allar nobi abar nomás hadiya loiyóre duniyar zominor máze wafes aiccé. Yián óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor me'raj. Ar añí edde mumin banda bandi, musolmanor maiyafua morotfuar me'raj óilde Allar sáñte hotá hoónor cómoi óilde, honó manúic zodi nomásor hátaror mazé tíyaiyóre zodi sura Fatiha telawot gorí, Kul huwallah, Kul a'uzu birabbil falak, Kul a'uzu birabbin nas foredde óile, ze honó Kurane Kerimor ayat zodi nomásor mazé bonda telawot goredde óile, ó bonda, tuiyó Allar sáñte sákkat goittó laiggós, subhanallah. Etolla Allar nobir me'raj, Allar nobi Allar sáñte deká goittó giyé, mera muhtarom dustó buzurgó, Allar sáñte hotá hoi faijjé. Añí edde onore yó Allar sáñte hotá hoónottún mahrum no goré. Añí edde one zodi nomásor mazé zodi Allar sáñte hotá hoibolla saidde óile, nomásor niyot bañdí zodi eka eka nomás foribar cómoi zodi Kurane Kerim telawot goridde óile, Allar nobi formar, ó bonda, tuiyó Allar sáñte hotá hoitó laiggós, subhanallah. Har sáñte hotá hoitó de? Hoçé? Nomásot. Sóiya, Allar nobi hotá hoibolla sát asman fari diyóre, Sidratul Muntahar Arco mohalla fari diyóre, Allar sáñte sákkat goijjé de, dahá goijjé de, hotá hoi. Ar añára eçé boi táki ki gorí farir? Rosulor wasetaye Allar nobi en Kurane Kerim añí edde onor sámne ufahár diyé Allar fokkóttun, en nomás hadiya diyé, Allar nobir wasetaye en nomásor malik boinní añára, ze nomás diyóre ekebare añára Allar sáñte hotá hoibar bebosta ói giyé, alhamdulillah. Mera muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, Allar sáñte zodi honó bonda zodi hotá hoi faijjé de óile, siyasi sáror sáñte zodi honó nize hotá hoi faredde óile, mazkanottu honó waseta no tíya gorai, siyarmen sáfor sáñte, memboror sáñte, mazir sáñte, hed mazir sáñte, one zodi eka eka hotá hoi faron de óile, moddom mazkane zodi honó kiyóre no tíya goron de óile, zeçé onottún 1000 thiañ hóros óito, 1000 thiañ hórosor zagar mazé mazkane zodi honó kiyóre tíya goron de óile, onottún hompokké 1500 gua thiañ hóros óibo. Mazkane zodi honó kiyó no táke de óile, mera muhtarom dustó buzurgó, hoito thiañ hom hóros óibo, hoito ek thiañ yó hóros no óibo. Mazkane zodi honó kiyóre tíya goron de óile, onor mosalagan hól óite deri lagibo, thiañ foicá yó beci hóros óibo. Tóile mazkane kissú no táke de óile, onor hammán toratori ónor sombabona beci asé, onottú laf ó asé. Yá, yó mera muhtarom dustó buzurgó, añí edde one zodi Allar sáñte hotá hoibar cúzuk táke de óile, Imam sáfe, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. En hoiyóre zodi Allahumma amin otóba honó dua zodi imam sáfe foredde óile, añí edde one amin hoidde óile, tóile imam sáfebor mazkanottu waseta tíya gorailam. Ar zodi one eka eka nomásore sóiyi gorí fori zanon de óile, Allare zodi hoiyó zainno de óile, "Ay Allah, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب." Onottú ziyán lage yián zodi one sorasori Allare hoi faron de óile, hotágan zodi nomásor bútore de óile, Arobir mazé Allah pak Robbul Alamin wasata sára, hail sára kobul gorí loibo, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, namaz yián endilla ibadot, ze ibadotor maddome Kurane Karim telawot gorí de óile sorasori Allah pak Robbul Alaminor sáñte sakkat goríbar suzuk, alhamdulillah. Endilla ibadot yián zodi añára duniyaittú zodi eraz gorí giyé de óile, inkar gorí giyé de óile, to sáñte sáñte kafer ói zargói, nauzubillah. Ar inkar ehón añára zobane no gorír, icára ingite, hoito nomaz no fori zargói, no foijjó man no hoileyó, ar áñçar dara, lorar dara, icárar dara, beggúnor dara buzá zar de añí nomaz no foijjóm, nauzubillahi min zalik. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Sakar namor jahannam yián mazé zodi añárattún zaibolla mone hoódde óile namaz no fori zibon háçai. Ar zodi yiánottú basito mone hoódde óile Allah añárare fañs wokto namaz jamator sáñte maiyafuaindóre thík thaime namaz adai goríbolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Tóile Sakar namok jahannam hoóde yiánor mazé sair kisímma manúic zolibo de, ek kisímma manúic ki ze? Namaz no fori de manúic. Eto cúndor bebosta. Imam sábor homti nái, moloi ólor homti nái, namaz foraibólla osubida nái, gór honó dure noó, no faní loi hoctho for, no mosóit loi hoctho for, no zor forer, kissú noó. Tarforeyó mosóittánor mazé añí namaztán fori no faridde óile, tóile entezar goró, onoré Allah Sakar namok jahannamot zolaibó, nauzubillah. Erfore dui nombor mere muhtaram dustó buzurgó, jahannomi ola zeéñtte Sakar namok jahannamor mazé zolibo, ítarattún zeéñtte fusár gora zaibo, ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. Dui nombor mazé añára Sakar namok jahannam yiánor mazé kiyólla zolidde hoit faro né? Añára duniyar zominor mazé táka halotor mazé añára gorif miskin etim ókkol fokir ókkolor mukor mazé háñci no tuli, fokir miskin gorib ókkolor feçor mazé hána tuli no di, hañdai sokor faní zorai mere muhtaram dustó buzurgó. Idor din somosto musolmanor maiyafua morotfuainor cúndor cúndor hoor findiyóre ítar nomazor mazé bair óiye. Bafor átot dóriyóre, bafor oñl dóri dóriyóre idor moidanor mazé nomaz foitto zar mere muhtaram dustó buzurgó. Bafor fuañre fuañre, sóço sóço masum bacca ól, bafor fuañre mosóitor mikká zar, bazaror mikká beraito zar, idor din bafor oñl dóri dóri añçer. Duniyar zominor mazé en kissú manúicor fuain asé, goto bosór idor din hoor kindille in, maye idor din dui diyóre fuaindóre cúndor gorí findai diyé de, bafottún corom lager de, fuaindór cúndoijja sai no fare de yíanolla, bafe idor nomazán fori óito loiyóre ar górottún bair no ó. Abar zominor mazé en musolmanor maiyafuain morotfuain asé mere muhtaram dustó buzurgó. Baf mara giyé de aijja 1 bosóror, 2 bosóror, 3 bosóror, 5 macor, 6 macor, ma nai, baf nai. Fonná foitto zabi somot mazé kurta, goto 2 bosór age ziba findai dil, maye kurta iba bade ar kurta nai. En manúicor fuain asé, gonzi uggúa bade dua nai, longi ekkán bade duiyan nai, fen uggúa bade dua nai. Somazor mazé en en manúic ól asé, endilla etim miskin fuaindóre 10 zura hoor kini dileyó, íbattún gaar mazé honó kessú ogat no aibó. En foicár malik banai diyé Allah taala, en duanor malik banai diyé, fuain bidec asé mere muhtaram dustó buzurgó. Otoco íbar górot dehá gura masum bacca ól, ma nai, baf nai. Ma tákileyó, baf tákileyó, kintu góror mazé foicá nai. E duanor góror mazé sáptaye homor duibar, tinbar goru gusto, mucor gustor bebosta gorí. Somazor mazé en kissú manúic ól asé, ziba 12 macor matár mazé, 1 bosóror matár mazé, 6 macor matár mazé ek bela hábar foijjonto bebosta gorí no fare de, ek bela gorur gusto, mucor gusto no deké de endilla gór asé né náki nai? Ar añárar górot sáptaye kompokke sairbar, fañsbar mucor gusto, gorur gusto, sóolor gusto. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ó tuáñgor ól, foicá ól, one hoóror mazé tulki mari mari solto laiggós. Onottú honó jinisor homti nái, foicár homti nái, somfotor homti nái, cúndoror homti nái, elomor homti nái, bebsar homti nái. One zominor mazé, zominor modde bosobas goitto laiggó de, zibon salaito laiggó de. Onor funzi aindor cúndoijjo saito laiggó, maa bafor egana gucthír cúndoijjo saito laiggó. Onor somazor mazé en en gorib manúicor funzi ain ól asé, ze funzi ain aziya 3 mac foijjonto céc ói giyói, 5 mac foijjonto céc ói giyói, 1 bosór foijjonto céc ói giyói. Ítarar góror mazé en en funzi ain ól asé, ze funzi ain madarasar mazé fis lodde etollá, fisor thiañ di no faredde etollá, madarasar forattún mahrum ói giyói. Ei gorib miskin ókkolor hók onor somfotor bútore asé, onor mal doulotor bútore asé, onor duanor bútore asé. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Allah hoódde, endilla tuáñgor manúic ókkolor ammolor bútore, somfotor bútore, doulotor bútore Allah pak Robbul Alamin gorib manúic ókkolor funzi aindor hókore dhukai di raikké, subhanallah. Tóile buzá zadde, Allah taala ze somosto manúic ókkolore tuáñgor banaiyé, foicá ola banaiyé, Allar Kuranor ayat onuzai, ó tuáñgor, tui har foicá loiyóre tuáñgori kuwalodde, tui har somfotor gola rakí tuáñgori dahódde, har mal doulotor gola rakíyore boro duinna kuwalodde, har somfotor dhuke rakíyore foicá ola kuwalodde, córnor malik kuwalodde, Hudar kosom gorí hoói, onor somfotor bútore gorib miskin ókkolor hók asé. E gorib miskin ókkolor hók, ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, gorib miskin ókkolor hók ín one zetodin foijjonto adai no goró, onor góror mazé Allah taala honodin cánti nazil no goríbo. Hono hono góror mazé foicá ola, kintu góror mazé cánti nái, bisar nái. Allar nobi hadisor modde formar, hono somazor mazé zodi, góror mazé zodi goribana dahá zadde óile, hono somazor mazé zodi goribi halot dahá zadde óile, tóile buziba somaz yiánor mazé beinsafi mosala soler. Hono góror mazé zodi rat din hotiya soler, mere muhtaram dosto buzurgo, hono góror mazé zamai bouwor dormiyanor mazé zodi cánti dahá no zadde óile, monot rakíba, cánti nái de yiánor mosala, ítarar góror mazé honó dhahattún beinsafi mosala soler. Beinsafi zodi somazor bútore táke de óile, góror bútore táke de óile, Allah taala gór yiánor mazé ocánti nazil goríbo de goríbo. Ek din na ek din gór yiánottún Allah taala manúic ínor foicá zun asé ínore sinai loi félaibo. Allah taala Kurane Kerimor modde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formaiye, mere muhtaram dosto buzurgo, hono manúic zodi Allar rastar mazé zodi dan háirat no gore de óile, sodka háirat no gore de óile, Allah taala íbar tuáñgorire loiyóre ar uggwá gorib manúicore tuáñgor banai dibo, alhamdulillah. Diye né náki no de ze? Arkanor zominot accíl de bohút tuáñgor manúic, foicá beggín loiyóre Allaye fokiror fuare eçé córnor malik banaiye náki no bana? Bohút thiyar malik accíl, bohút usol góror malik accíl. Eçé aiyóre ebbere gorib manúic boni giyói, ítar góror dahá zibá fokir accíl, íba ebbere ki ói giyói? Foicá ola ói giyói. Dhoóñr faihari duanor malik boni giyói. Allaye foicá ezzonottú loiyóre hare de félaiye? Goribore de félaiye. Etolla hoódde, وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor somfotor bútore gorib miskin ókkolor hók asé. One gorib miskin ókkolor hók ín zotodin adai no goró, totodin foijjonto one duniyar zominor mazé zalem hísabe tiyai tákiba. Zalem hísabe tiyai tákiba. Etolla fokir miskin ókkol zodi aiyé de óile, one ki no diba? Ferot no diba. Hadisor modde asé, رب أشعث أغبر مدفوع لو أقسم على الله لأبره الله. Duniyar zominor mazé en kissú manúic fokir miskin, sul hoçinga, duilla muilla, onor dorbaror mazé hát tainne, one hát iyanore ferot no diyo. Íba zodi duror mazé Allar hañsé ór mikká sai dua gorí diye, sáte sáte one hálak ói zaibo goi, dóngco ói zaibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa bonain ól, Allah taala hotókkunor mazé hon cómoi Allah taala feresta diyóre onore endilla onno fafán goríyore bohú manúic ókkol onor góror mazé foóñsai saibó. Azinna ebbar, binna ebbar, one zodi hon tor binna ebbar deikké abar azinna ká dahá zar. Tor goto hailla deikkílam de no né, aziya ká dahá zar. En hoiyóre zodi añára endilla manúic inore zodi sátkkan didde óile, monot aiyé de endilla hoctho didde óile, Allar hókum Allah no gorók, Allah zodi feresta diyóre zodi añáre emtehán goijjé de óile, añí duniyar zominottún hálak ói zaiyum, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, monot rakíba, fokir miskin ókkol zun asé, inor foicá, inor hók onor foicár bútore asé. Etolla Allah taala onore dhoilla bodhoilla gorí emtehán gorí fare. Aziya sokal belai 8:30 baijjé mone hoó, añí Morissá bazar. Garit uçíbolla, madrasát aibólla, tíai. En cúndor uggwá manúic, foicáwala, mani furan hodún tuangor manúic naiya, lamba lohór. Uggwá manúic añáre hoódde, "Huzur, keén asó? Assalamu alaikum." Ebbe añáre kualottú dóri engiri summa dera. Te añí hoódde, "Ibá añár hoçé deikké de no, mobailottú bóle ta." Hoódde, "Huzur, keén asón, gom asón asé? Añáttu onore bicí ador lage de. Añáre hoçé deikké fán gorí hoódde." Añí hoódde, "Bála hotá, uggwá dhoóñr manúic loi forisoi. Uggwá alemore muhábbot gorér, bála hotá." Ibá hoódde, "Huzur, añí bicí foicáwala accílam, alhamdulillah. Ek cómoi maincé añár foicá háiye, añár foicár uore manúic gúm giyé de endilla manúic asé. Bilding góror malik, fuzzí aindór homti no accíl. Kintu ehón eén biyaramot fori giyói, ze biyaramor harone añár foicá gorí beggún céc ói giyé. Añáre cúdu 200 thiañ do na." Añáre edún hoói baade, laste hoódde, "Huzur, añáre cúdu 200 thiañ do na." Ehón añáttu foketor mazé thiañ accíl 1200. Ehón añí sinta goijjí, hotát gorí ere honó búmika sára foóila tuangorir báb daháiye, abar laste 200 thiañ dite hoódde, añáre kissú do na, ene no hoór. Kissú do na, ene hoilé de añí 10 kuri thiañ diyóre buz gorí faittám. Ehón 200 thiañ hoór ar añí mone mone sinta gorí de, ibá Allah uggwá emtehán gorédde hoólla. Añí kúb goli zaibolla cesta gorír. Añí te keéngorí goillum de, 200 thiañ keéngorí diyum. Abar mone mone hoóidde na, eén cúndor manúic. Allah, ei bazaror mazé edún manúic asé, fúroiya manúic. Honó maincór sámne ibáre no oli za sai táikki de. Cúdu córmai córmai añár sámne aiyóre cúdu 200 thiañ faiyum. Añáttu ocúd háibolla thiañ nái. Thiañ ye dhoóñr, añí de keén goittám yián, guñça dekíle to ibá hámaha thiañ táki bade no deren hoibó. Añí sinta gorí duan hokkán dhúkki fóijor ottór mazé, 8ta 9ta óile sokal. Thiañ ye honikka báñgi no der. Laste zai duanottú báñgi. E duanottú báñgiyóre 100 thiañ di. Mane 200 thiañ dibo mon zurani horídde. 100 thiañ di no lo. Ó, 200 añí no loi. Dile aró 200 thiañ diya foribó, añáttu 200 thiañ lagedde. Íbar hotábattára loi añáttu dhor aiyé. Añí de eén cúndor manúic, 100 thiañ diyóre buz no gorér, 200 thiañ magedde. Cúndor manúic, 200 thiañr hom no lo. Abar sommok hári Allah, gorib miskin ókkolore dile onor somfotor mazé barái don buli hoór. Asmani bola, zomini bolattú hefazot formon buli hoór Allah. Foicá asé de, 10 thiañ tákile 10 thiañr bútore goribor hók asé buli hoór Allah. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ayat íba añáttu hotát gorí córon aigiyói, añí de azi Allah háyate basai raké dile wazor mazé ayat íba forim. Allah hoódde, وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ó foicáwala maiyafua, morotfua, córnor hárwala maiyafua, córnor hárwala maiyafua, córnor hamfulwala maiyafua, córnor nakfulwala maiyafua, córnor anthíwala maiyafua. Foicá asé de morotfuainor, onor hañsé honó cómoi zodi gorib miskin aiyé de óile ferot no diba. Allar hókume onore emtehán gorédde no óit fare. Añí dhore 200 thiañ di, ó bái, Allah ekká dua goijjó. Gorib óiliyo, miskin óiliyo, passport tákiliyo, no tákiliyo, ID card tákiliyo, no tákiliyo, Allar hókum tákedde óile, Allah zodi kobul goijjé de óile, Allah bonda íbar suñçi yíanore, zoban yíanore, Hajar Aswadore summa, summa diya fare náki no fare de? Allar hókum mere muhtaram dustó buzurgó, one Arkanor zominor manúic óit faro, one sára pitibir musolman ze hono prantor manúic óit faro, Allah onottún passport asé né nái, yían no saibó. Onottún ID card asé né nái, yían no saibó. Allah ye onottún foicá asé né nái, yíano no saibo. Allah one kómotacíl né, yíano no saibo. One cúndor né hala né, yíano no saibo. Allah zodi kobul goijjé dé óile, Allah ye onore Kaaba góror gelaf dóri hañdaibar bebosta gorí dibo. Mere muhtarom dustó buzurgó, fokiror hátor mazé 200 thiañ duli di hoóidde. Fokirore thiañ donor fore fokire hoódde, "Huzur, añáre ekkán matáttu zari do na. Añí saidde íbattú dua loibolla, íba añáttu dua loi." Mere muhtarom dustó buzurgó, añí de na, tuñí añáttun foicá saiyó, añí tuáñre za fari ta sohojogita goijjí. Añáttu mone hoódde, tuñí fokir óileyo, miskin óileyo, foicá tákileyo, no tákileyo, añáttun tuáñttu ekkán dua saitó mone hoór. Foicá tákileyo, no tákileyo, passport tákileyo, no tákileyo, ID card tákileyo, no tákileyo, Allar Kaaba gór saibólla za za zorurot asé, ín tákileyo, no tákileyo, one ekkán dua gorí do. One ekká dua gorí do, gunagar bondare zeno Allah taala Kaaba góror zomin saibolla suzuk gorí do. Eén hoiyóre Allar bonda dua gorí de, "Huzur, Allah taala onore Kaaba gór dehaibo, alhamdulillah." Añáttu gaa fat lagi. Acá gorí de Allah taala Allar Kaaba gór dehaibar bebosta gorí dibo, incállah. Allah kobul gorouk, amin hoó. Allah onora zará ebbar ebbar dikká Arkanor musolman ókkol, bout manúic ókkol aziyo asé, aziyo asé. Zará ebbar dikké Allah taala taráre barbar saibar toufik dan gorouk, amin hoó. Ar zará ebbaró no sá, hé Allah, añár moto fokir zedún manúic ókkol Allah onar Kaaba gór no deké, Allah onar zibone ekbar óile onar Kaaba gór ziyarot nosib goron, amin hoó. Hé Allah, zibone ekbar óile onar Hajar Aswadore summa dibar toufik dan goro, amin hoó. Hé Allah, zibone ekbar óile onar Safa Marwa douri dua goribar toufik do Allah. Hé Allah, zibone ekbar óile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rouza mubarakor samne tiya salam dibar toufik do, amin. Allah kobul goribo incállah. Tóile 2 nombor jahannam, ze jahannamor bornona di céc gorí no faijjum. Duniyar zominor mazé añárattú uggwá mombattir fúça fore de átor mazé, añára bordac gorí no fari. Allaye jahannamor oinore iyattún aró 70,000 gun beci tez gorí dibo. Keéngorí bordac goríba? Etolla Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde jahannamottú basibar torika formai der, mere muhtaram dosto buzurgo. Hon manúic hon amolor harone jahannamor mazé zoille de hoit faro né? Zeéñtte fusár gora zaibo, قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. Onor górot dehé gorib miskin ókkol fori táikke de, mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boin ókkol. Bohút gorib manúic ókkol háito no far, loito no far. Bisánar mazé fori táikke de, ar thiañ nái de, baf buro ói giyói. Ekká hañdor loiyóre, hadira loiyóre, private haspatalot deháibolla foicá nái, 10,000 thiañ. Añí donor fuattú zodi ekká gorí matá gúrar dóile, dari dóile, embulens aníyore, CNG rizab aníyore, maikro noha rizab aníyore, Sitang loi zaibolla toiyar ói zargói, Koksbazar Teknaf loi zaibolla toiyar ói zargói, Falong haspatal, Alif haspatal loi zaibolla, Tajman haspatal loi zaibolla, mere muhtaram dosto buzurgo, digital haspatal loi zaibolla toiyar ói zargói. Ar góror dahé uggwá gorib manúic, aijja 6 mac foijjonto, 2 bosór, 3 bosór foijjonto hadirattún lorasora gorí no farer, ze bisánar mazé raikkí, bisána yíanottú lorasora gorí no farer, íbar fiçor sam foijjonto céc ói zargói. Cúdu 2,000 gua zodi thiañ tákito, hono ekkán haspatalot deháiyore, kissú cikissá goríyore manúic cífa faito falla. Kintu añí zedún foicár malik bonni, Allah hoódde, "ومما رزقناهم ينفقون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah hoódde, tor thiañttu hóros goribi de no. Añí Allaye tore ze thiañr malik banaiyí, e thiañttún ekká tui gorib miskin ókkolore hóros gor. Allar nobi Mokkattún Modina hijrot gorí zonor fore Allar nobi somosto manúic ókkolore dhak diyóre formar, "يا أيها الناس, ó duniyar manúic ókkol, أفشوا السلام, salamore beci beci do, وأطعموا الطعام, hána hábo, fokir miskin ókkol, gorib ókkolore hána hábo, uaicca táikke de manúic ókkolore hána hábo. 6 macor matár mazé honodin 1 kezi goru gusto no deké de, tará góror mazé bazarottún kini aníbar somot mazé adá kezi gusto kiniyóre górot golai do. Onor thiañttu bindu foriman uddá hom no foribo, incállah. Bout foicár malik. Duanor mazé fottík din besa kina, 10,000, 15,000 besa kina. Onor góror mazé, afisor mazé one kesa mas ainto laiggó. Onor dhákottún hodún 100 thiañ mas besedde. 100 thiañ di zodi cúdu 1 kezi mas aní zodi tará górot gólai dódde óile, tará góror fuzzí aindór dil kúci óibo náki noóibo? 100 thiañ di maincór dil loiyé de, 100 thiañ. Kintu añára endilla amol uddú goríbolla razi noó. Otoco Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha soho somosto bibiyain ókkolore torhari fagaibár somot, "إذا طبختم المرق فأكثروا المرق." Otóba, "إذا طبختم الإدام", tuáñra zodi hána fagodde óile, torhari ranná gorodde óile, hoóde ekká salan barái diba, zul barái diba, subhanallah. Zeno tuñí háiba de, tuáñrar góror acefacor kissú maincóre tuñí ki dit faro fán, torhari dit faro fán. Yá tuáñra coo gorí de. Cawa yacwi mani coo gorón, búnon, Arabir mazé. Coo gorí de añára, búni de. Búniyóre, zeno cúdu bazai bazai añára fuzzí ainde háittor ar maincóre diya no fore fán. Otoco Rosulor amol, tuáñra torhari ranná gorodde óile ekká zul barái dilainno, ar ek góror mazé ek kodda salan diyo. Óito fare, onore ek kodda salan diyo, ítar mazé kessú no accíle, hañdedde fuzzí aindóre ek lokma bát tuli dibar cúzuk óibo, alhamdulillah. Foicálar eto adot háraf, etolla na kissúdin fore Allaye en fokir bana, en miskin bana, ekebare ki hoó de, eçé aiyóre hadirat boiyóre engori sai de, "Uçó, tui Bormát táki tañáttun loi loiyóre háili de, aziya tui duanor malik boinnos buli uçó añáre no soódde niki?" Iín kúci gorí hoódde no, kúb ferecani loi hoódde hotá yián, ocánti loi hoódde. Behul somfotor malik hárai fokiror moto, miskinor moto boi táikko. Allah dile endilla gorí de, loile endilla gorí le. Loile endilla gorí lo, dile en dibo, loile en gorí loibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde, "وفي أموالهم حق للسائل والمحروم." Gorib miskin ókkol, maharum ói giyé de manúic ókkolore tuwai tuwai. One 100 thiañ diyóre hono hono somoi ítar góror guccí thiyar mon kúci goríbar cúzuk óibo, alhamdulillah. Onor góror mazé, afisor mazé, one 300 thiañ, 350 thiañ hóros goríyóre afel kini aní faijjó, 400 thiañ hóros goríyóre am, endilla angur kini aní faijjó, dhalum kini aní faijjó, anar kini aní faijjó, mere muhtaram dustó buzurgó, naspoti kini aní faijjó. Endilla dami dami jinis ókkol one ofisottún afisor mazé onor fuzzí aindóre hábaibolla ainto laiggó. Bazaror mazé 1 kezi 140 thiañ diyóre, one hompokko 1 kezir mazé ettór uggúa busta, one zodi 100 thiañr goza lon de óile, 100 thiañr zodi badam lon de óile, ítar góror guccí thiyar mon kúci gorí faribá né náki no faribá? Sai honodin hone ki goijjé buli hoit faribó? Alhamdulillah, aññí gorí. Aññí gorí hoiddé, Kúdar kosom gorí hoiddé gorí, alhamdulillah. Añára nize zodi manúicore hoiba zodi añára no gorí de óile, aññí górot zaibár somot hono hono somoi góror uggúa gura bacca asé, hono hono somoi afel kini, musumbi kini, fuallai uggúa fua. Maze maze uggúa monot aiyé de, añárar góror dháke hodún fuain añçadde asé góror dháke. Cúdu 150 thiañ hóros goillé idún fa diya, idún fa, beskut kinilé idún fa, ki hoó de goza kinilé idún fa, ar hodún ki asé de banai banai bese de, bazaror maze bosta bori bori. Cúdu 100 thiañr zodi kinon, 100 thiañr, ettór uggúa buska fa diya, ettór buska ya. Gorib maincór fuainde zodi endilla idún fadde óile, en kúci óibo de Allar dorbar maze. Allah hoibo de, "Ó bonda, tui uggúa gorib fuar mon loiyós de, Allah tor zindigir guná maf gorí di, alhamdulillah." Endilla amol uddú goríbolla razi nái. Etolla hoódde jahannomi ola Sakor namok jahannamot zeéñtte zolibo, fusár goríbo ki harone jahannamot zolor? ولم نك نطعم المسكين. Añára duniyar zominot tákite fokir miskin ókkol, gorib ókkolor feçor maze hána tuli no di de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol óilde aiyór de one, duniyar zominor maze zodi gorib miskin ókkol dan dháke, ban dháke, fosim dháke, fut dháke, manúic ókkol hoctó fadde, ítarar zodi hóbor no loi de óile, añárattún Sakar namor jahannamor maze zola foribo, nauzubillah. Ho nombor giyé de sair kisimmattú ho kisimma giyé? Ek nombor benomazi, dui nombor gorib miskin ókkolor mukor maze áñci tuli no faren, feçor maze hána tuli no don, ítarar feç sai lati maron hoó de ibare. Tóile ei dui kisimma manúic hoçé zolibo ze, Sakar namok jahannamor maze zolibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ol, tin nombor maze formar, وكنا نخوض مع الخائضين. Ó duniyar manúic ól, jahannamor mazé Sakar namok jahannamot kiyólla zolor? Fusál goillé sualor mazé sualor juab dibo de. Añára duniyar zominor mazé bekar cómoi, bekar hotá hoi hoi zibon háçaiyí. En manúic ókkolor fuañre bondútto goijjí, en manúicor sáñti boinní, en manúic ókkolor dhula boinnílam, dan hát boinnílam, bam hát boinnílam, en manúicor APS boinnílam, en manúicor APS boinnílam, en manúic ókkolor security force boinnílam. Ze manúic ókkole tin rastat boi boiyóre, sair muwát boi boiyóre, duanor cíçot boi boiyóre, zobanottún zen zen aiyé, en en lenda funa, lenda funa hotá hoó. Moloi ólor bonnai goré, mera muhtaram dustó buzurgó, hotodin fore abar tobligor bonnai goré, dhaktor ókkolor bonnai goré, mastor ókkolor bonnai goré, murobbiyane keram ókkolor bonnai goré, maincór zer fuaindor, morot fuaindor bonnai goré. Zobanottún en en hotá ókkol bair goré, ze hotár harone manúic íbar zobanottún bair ónor fuañre fuañre iman zagói, nauzubillah. En en somazor mazé kissú manúic ókkol lenda funa manúic asé náki nái de? Hotá dhoóñr dhoóñr hoó, dhoóñr dhoóñr. Maincé hoó de, "Tor mukór mazé añçá nái niki? Tor mukór mazé fattí nái niki? Uçá tottorka hotá hoós, inor harone iman zagói sai tor hotá inor." Eilla hotá hoó de manúic asé náki nái? Kiyamotor maçor din zeéñtte Sakar namok jahannamor mazé zoledde manúic ókkolottún fusár goríbo, fusár gorá zaibo, ki harone jahannamot zolodde zollíla de? Añára duniyar zominor mazé honó lenda funa, lenda funa hotá hoiyí de no. Ziín endilla háraf háraf gof guzar ókkol goittó, bekar cómoi háçaitó, añára ítarar fuañijja accílam, nauzubillah. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, ziba nazayez torika loiyóre zoban dara hotá hoódde, íbar fuañre cómoi diyé de yíanolla, Sakar namok jahannamot zoladde óile íbar fokkóbadittó goijjé de yíanolla, íbar fathi kuwalaiye de yíanolla, íbar dhula kuwalaiye de yíanolla, ítarar dordonak azafor mazé cámil gorédde óile, ziba zobanottún bair goijjé, íbare hondilla jahannamot zolaibo Allah zane. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one bekar hotá hoi zodi zibon háçai didde óile, manúic zeéñtte jahannamor oinor cásti hoónor fore otóba bina jahanname zeéñtte jonnotot zaibo, jonnotot zoonor fore honó jinisor hásorot no tákibo, ekkán jinisor hásorot tákibo, "Ey Allah, duniyar zominot tákite keén ebbar subhanallah hom hoi ailam, háli cómoi gán nosto goillám." Zikir hoó de yían ekkán en ebadot, ze ebadot goríbolla ozur dorkar noó, Kuran Córif mukosto foríbolla ozur dorkar noó. Aññí zodi dóri dóri foitto saidde óile ozu lagibo, nomás yían ozu sára fora no za. Endilla kissú ebadot asé de ozu sára gorá no za, ar kissú ebadot asé de ozu sára gorá za. Tar modde ekkán ebadotor nam zikir, lesani zikir. Aññí edde one zodi kolbi zikir, zodi zobani zikir, zodi honó manúic zikir gorí gorí zibon háçaito saádde óile, íbattún zikir goríbolla ozur dorkar noó. Zikir hoó de yían ekkán ebadot, bila ozu, ozu sára yó zikiror mustahik bonit fare, alhamdulillah. Háli cómoi zodi bad no dó de óile, jonnotot zaiyóre hásorot no tákibo, afsus no tákibo, ekkán jinisor risk hásorot táki zaibo. Añáttin aró bicí ziba somazor mazé niforiti accíl, zibare manúic buli mone no gorítam, e manúic íba keén eto boro sóabor thalor malik boni giyé, subhanallah. Dehá zadde manúic íbattún 100 bar subhanallah bicí, 100 bar alhamdulillah bicí, 100 bar Allahu akbar bicí, 100 bar subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, 100 bar cúdu alhamdulillah foijjé de yíanor sóabor harone bari. Ay Allah, zominot táki de endilla hocó bát hoi faittam, Allaye zane. Aññí hoto dami dami cómoi ókkol nosto gorí aiccí, Allah. Duniyar zominor mazé zodi ar 100 bar zodi subhanallah barai foritam, aññí añár somazor niforoti manúicottún aró jonnotor mazé bicí sóabor malik boni faittam, alhamdulillah. Cúdu ekkán jinis, háli cómoi nosto goríyore zikirottú duara dure táki de, yíanolla afsus goríbo, hásorot goríbo jonnotor bútore. Tóile e cómoi yían zodi añára nazayez torika loi zodi duror mazé nazayez torika loi hotá hoódde, sodor bodor hotá hoi zibon céc gorí dedde, ziyán galottú bair gorónor harone gunár, endilla manúicor fisale zodi sáñti zodi zibon háçaidde óile, aññí donottún Sokor namok jahannam yíanor mazé zola foribó, nauzubillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Ó fordanocin maa boináin, one zodi Allah de Allar Rosulor uore iman ainno de óile, Akérotor dinor uore iman ainno de óile, aññí edde onottú zobanottún bála hotá bair gora foribó. Bála hotá no zanidde óile zaga yíanor mazé cúmmari táka foribó. Bála hotá zanile bála hotá di dawot diyar hotá hoiyum, bála hotá bair goijjum, ar no zanidde óile mazé ki tákiyum? Cúmmari tákiyum. Man samata naja. Zibá cúmmari tákibo, bela zorurot hotá hoónottú basi tákibo, Allah manúic íbaré ziyót zaiyé mazé najat, ebong manúic íba ziyót zaiyé mazé Allah cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Talla añára hoói de no né, théng sossoraile ek biyót fore, gal sossoraile ek kuñtot ki hoó de, hoto biyót zai foregói, hoto mail dure zai foregói, yían ki no táke, isab no táke. Hono hono somoi zoban yíanor harone añárattú nake muke cíyon zore, cúde eddúr hoói diya, toré tin talak en hoói. Guccátte ai, bela zorurot talak diya no foré de maiyafuaré, ek sáte mari diyé tin talak, erfore soké hána bonno dóre. Rasta areggúa tuwa foré. Eçé no faile arek murat zagói foré. Eçé no óile arek faret zagói. Hoçé hóbor faiyé de hoóde, Kutufalong añ gastala bóle, hoóde intu zaile fa bóle. Ar zattú hóbor faiyé de hoóde, Hattol gastala bóle. Zargói duñrer duñrer hána fina no hár, hagos loi duñrer duñrer, thiañ raikké átor mazé keén, hoóde basibar cúzuk no faiyé de, nake muke cíyon zeror hoóde, tin talakottu bóle basibar uggúa cúzuk asé bóle, íba keén añáre dahái de. Íba loi dua dit fori zai. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain, zoban yíanoré samal didde óile, e zoban dara manúic jonnotor mustahik boni fare. Allar nobi hadisor modde formar, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formadde, hono manúic zodi e dui uñçor mazkáne ziyán zoban asé, yíanor zodi zamanot dit faredde óile, dui ranor mazkáne ziyán corom zaga asé, yíanor zamanot dit faredde óile, aññí nobi yó manúic íbar jonnotor zamanot dilam, alhamdulillah. Cúdu zobanoré foriskar rakónor harone manúic íba jonnotor mustahik ódde, alhamdulillah. Ar zoban ekthú betikrom óiye, tin rastat muát boi boiré toblik hoçé báiye hoóde, inde hoóde mosjidot goli goli ki há de na, pendik há de na, hotá in hoór, moloi óle dec dóngco gorí féladde, moloi ólor harone dec sára foijjé, moloi óle eçiye dec dóngco gorí félar, eilla dhoóñr dhoóñr hánda hánda hotá in hoibá, zoban yíanor dara jahannamor indon, jahannamor oinor thukura bana foribo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ze kurtawala no óile, ze elomdar no óile, Allah duniyare ek sekendo thíke no rakíto Allah taala. Allah nize ulamaye keram somporke Kuranor maze esposto fotowa diye, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Allah hono zatir hotá, hono koumor hotá, hono endilla fuswala manúcor hotá no hoó. Allah direct alemor hotá dóri hoiye de, duniyar zominor maze sobsaite Allahre beci dóra de ulamaye keram ókkole. Abar e alemor nam dóri dóri tin rastat boi boi añára lenda fona lenda fona hotá hoó. Hoán hoti hoit fare de, alemore zodi endilla najayez soke deké de óile, alem uggúa suñça háiye deri, uggúa biri háiye deri, uggúa gús háiye deri, ekzone cúd háiye deri, ekzone yaba bebsa goijjé deri, tui somosto alemore galali gorit fariba? Somosto alemore tui háram nozore sait fariba? Ekzonor harone. Kintu añárar obbác óilde ekzonore target gorí fura alem somaz. Sairgán fañsgán foijjonto boro boro hóti leikké kitab or maze. Tar modde ekkán hóti óilde Allaye somaz íbar nati futi cúti lutittún foijjonto, íbar egana gusthíttú foijjonto Allaye hókkani alem no tulibo. Alem faiba, kurtawala, thikkawala faiba, kintu hókkani alem no faiba. Bout manúcor fuain lak lak tiañ hóros gorí, maa bafe foicá, halali tiañ na hárami tiañ kissú no sai, fonná forai, ebbe húndaroré saraiyóre moloi banai ainné. Buijjó né? Eçé aníyore ki imamoti dibo de yíanor dóre fottí din namaz foittó aiyé de, imam sábe Allahu Akbar hoi zodi abas fúinno dile mosjidot gole, yar age mosjidot no gole. Kelan dile, honikka no táile imamoti tuli dibo buli dóre no aiyé. Kintu lak lak tiañ hóros goijjé, endilla alem faiba. Alem no uçíbo de no, alem uçíbo, endilla alem uçíbo, ze aleme ahérator rahábari to duror hotá, duniyar rahábari goitté foijjonto dhoraibó de endilla alemor baf boniba, hókkani alemor baf no boniba, hókkani alemor gusthít no tákiba. Zodi alemore zodi honikka zodi gírina nozore, háraf nozore sai de. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, onor zoban dara, onor galottún zodi somazor ulama ekram somporke, toblig somporke, daktor, mastor, injiniyar somporke najaiz torikale zodi hono cobdo zodi bair gore de óile, ze cobdor harone onor zobanottún iman asé né naki nai yián, onor zobanottún bair onor fore fore ulama ekram ókkolor fotowar samne zaile buza zaibo. Endilla cobdo bair gorónottu hefazot tákiba. Ar noóile sokor namor jahannamot zola foribo. Etolla Allah pak Robbul Alamin formar Kurane Kerimor modde, Jahannomi olattún ziyáte Sokor namok jahannomi olattún fusár goríbo ki harone jahannamot zolor. Tin nombor haron boyan formaibo de, "وكنا نخوض مع الخائضين." Ziyóti ammá de háram manúicor sáñti di de, bekar cómoi hára de, bekar hotá hoó de, ítarar fúañre cómoi hárai de, etolla añárar aziya Sokor namor jahannamot zolor. Ho nombor giyé ziya? Sokor namor jahannamor sair kisimma manúicor boyan gorér. Ek nombor ki? Benamazi. Dui nombor, gorib miskin ókkolor hóbor no loya. Tin nombor, zobanore samal no de, háraf manúic ókkolor sáñti diye. Zara din loire mozak gore, thatta gore, endilla manúicor ki diye de? Sáñti diye. Erfore sair nombor, mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, Sokor namor jahannamor mazé manúic zeéñtte zolibo, ítarattún fusár goríbo, cásti donor fore tuáñrare ki harone cásti diya giyé de hoó? Sair nombor haron, "وكنا نكذب بيوم الدين." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, somazor mazé beggún ek platformor mazé accílam, ek zagat accílam, ek somazot accílam, ek filidot háilam, ek ofisot hoóri goijjílam, ek zagar mazé hédmot goijjílam. Kintu azi añárattún Sokor namok jahannamor mazé zola foredde kiyólla hoit faro né? Duniyar zominor mazé añára ziañta tákite kiyamotor math kayem goríbo de, yíanor uore añárattún biccác no accíl. Añára ahérat somporke zobanottún misá hotá hoitam, inkar gorítam, kiyamotor math kayem no óibo, yían misá hotá. Hinduye zendilla manúic moronor fore agun diyóre furai de féla, dusára barabar manúic ziañta goríbo hoó de yían Hindur akida no, Hinduye biccác no goré. Yá añárar somazor bútore en kissú manúic ókkol asé, ze manúicor amolor mikká sailé manúic íba ahératoré biccác no goré, nauzubillah. Zoban dara hoón dorkar no, mera muhtaram dustó buzurgó. Añí ahérat no mani, nauzubillah, endilla hoón nan dorkar no. Añár amolor mikká sailé faijja manúic beggúne buzít faredde, kiyamotor mathor din tíya foribó de yían íbar dilor mazé biccác nái. Mera muhtaram dustó buzurgó, bar bar ekkán hotá, bar bar ullek gora za, zikir gora za. Añí edde ze manúicor gibot gorír, hono manúicor zodi fuzzíaindor izzot nosto gorí félai, zuan maiyafua, cundori maiyafua, íbar biya bondo gorí félai, íbar biya nosto fán, boni diyóre íbar izzotor mazé háni ainní, agat ainní. Hono uggwá morotfua notun biya goittó sar, ítar izzot nosto goijjé, ítar izzot loire sinima nikalai, mera muhtaram dustó buzurgó. Allah bóle kiyamotor mathor din Allah taala hotá yíanore zetukkun foijjonto proman gorí no fare, totukkun foijjonto kiyamotor mathor mazé jahannamor siyol diyóre manúic íbare bañdí rakíbo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor mazé zodi somazor manúice deké fán, zodi hono zagar mazé añáre cásti dedde óile añí bordasto gorí no fari. Añáttun corom lage de, añár faijja maincóre corom lager, kemfor maincóre corom lager, gerami manúicore corom lager. Eén hoi hoi añí edde coromor harone hottottor mosalattún basibolla cesta gorí. Fulicor samne zodi dóra hái de óile, añí onorare 1 lak tiañ diyum, 10 lak tiañ diyum, añáre ekká, añár ceháragan ekká lukai rakó na. Ki lagedde? Corom lagedde, mera muhtaram dustó buzurgó. Suri gorónor fore bafor cehára dehái no farer, maar cehára dehái no farer, fuzzíaindor cehára dehái no farer. Suri goijjé de íba matare mikká tuor, mikká no tuler, duniyar manúicore corom lage. Kiyamotor mathor din cúdu ek zat no, sára duniyar mazé zedún zat ól asé, somosto zat ól beggúnore ek platformor mazé aníbo de halotor mazé sára duniyar maincé deké fán, onore jahannamor siyol diyóre bañdí rakíbo, nauzubillah. Allah taala hoibo, ó feresta ókkole, ze manúiccáre jahannamor oinor siyol diyóre, beçi diyóre, hola diyóre, kiyamotor fuán moidanor mazé oinor siyol diyóre bañdí raká giyé, íba zetukkun foijjonto duniyar mazé tuhumot lagaille ba, ar zonor izzot nosto goijjé, misá hotá hoiyóre manúicor íbar somporko hosara gorai dil, manúicor izzot nosto goijjé, maiyafuaindor izzot nosto goijjé, ulamaye keram ókkolor somporko birodita hotá hoiye, tobligor birodita hotá hoiye, sáti ókkol, mastor ókkol, daktor ókkolor birodita hoiye, endilla hotá yián zetukkun proman gorí no fare, totukkun foijjonto e beçi di bañdí raikkó de yián kúli no diyo. Aññí edde mane yián buzonor foreyó, zanonor foreyó zodi hono manúicor zodi gibotor hotá zobanottún bair gorí 10 zonor muúntu hoóir añcár, íbare beizzoti gorír, íbar beijjitta hotá manúicor sámne boyan gorí, one zodi endilla misá hotá manúicor sámne boyan goron de óile, onottún eddúilla mikká kiyamotor maçor biccác kolbor bútore nái. Kiyamotor maçor din Allah taala musolmanor maiyafua morotfuare ek zagar mazé tíya goráiyore aññí edde onottún Allah taala sual goríbo, hoódde yián zodi onottún monot tákito, من حوسب عوقب في النار. Hísab zodi goijjé de óile manúic íba hámaha hámaha jahannamottún gúriya foribó. Hono musolmanor maiyafua morotfua kiyamotor maçor mazé zodi íbattún hísab loiyé de óile, hísab kitab goijjé de óile, íba zeto boro alem óibo goi, zeto boro muhaddes sáb, mufti sáb óibo goi, íbattún hámaha hámaha casti háiyore jahannamottún gúriya foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onottú zodi kiyamotor maçor din zodi Allaye sual goríbo de yián zodi dilor mazé biccác tákito, kiyamotor maçor dinor zodi fakka fakki biccác tákito, aññí edde one duniyar zominor modde manúicor izzot loiyore sinimini kela no faittám. Manúicor beijjotta hotá manúicor sámne boyan gorí no faittám. Manúicor hók nosto gorí no faittám, gibot gorí no faittám, cekayot gorí no faittám. Manúicor endilla zalemor fokkobadittó gorí no faittám, endilla alemor birodita gorí no faittám. Kiyamotor maçor din zarra zarra hísab loibo de yiánor biccác nái de etolla aññí edde one duniyar zominor mazé mone zeén zeén hoó endilla goríyore solit farir. Etolla kiyamotor maçor din zeéñtte Sakar namok jahannomi manúic ókkolottún fusár goríbo, ما سلككم في سقر. Tuáñrare hon harone jahannamor oinor mazé zola zadde hoó? Sair nomboror mazé juab dibo de, لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين. Hóde añára eén eén amol ókkol goittám, ze amolor duara buzá zaito de añáttun kiyamotor dinor uore ki nái? Biccác nái. Duniyar mazé endilla manúic asé né náki nái? Asé, zibá dúka der besa kinar mazé. Allaye Kuranor mazé eén hoiyé de, zará dúka dibo, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Zará munafek ókkol asé, ítara bóle dúkabaz ókkol. Dúkabaz ókkolor ofor nam óilde munafek. Ítara Allaré dúka de. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Óde dúkabaz ókkol, íba de dúkabaz yián buzíbolla onottún zodi alamot lage de óile, hóde íbar namás fora saiyó. Foila hoiyé de ki, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Munafek hóde manúic íne bóle haré dúka de de? Allaré dúka de. Allah hóde ítarar dúkar uttom bodola dibolla aññí Allah de redi así, yián tará no zane. Zeto boro dúkabaz óibo goi, dúkabaz íbare keéngorí dúka yíanore balsar gorá foré, yíanor cókti hattú asé de? Allah asé. Kintu añára dúka haré dibolla sai? Munafekor alamot dahái de hóde íba Allaré ki dibolla saibo? Dúka dibolla saibo. Hóde dúka de yián keéne buziyum? Dúkabaz de yián keéne buziyum? Keéngorí dibo? Hóde ítara nomazot tíyaile keéngoríbo? Manúic íba baáttu uggúa maincé dekíle hóde íba nomazot noói falla. Íbar alamot dekíle, lorasora dekíle, وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Nomazor niyot bainné de óile mere muhtaram dustó buzurgó, íbar nomazor dhong saile, háibot saile, manúic íba يراءون الناس. Manúic íba nomaz forer de yián, nomaz fora fán no lager, kintu manúicoré daháibar niyote nomaz fora fán lager. Nomaz forer de maincóre daháibolla. Otóba íbar nomaz eén ze, íbar nomazor mikká zodi honó manúice deké de óile lorasora dekíle íba nomazor mazé nái. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Munafek marha manúic, dúkabazi, nomaz loi goríbo, zikir loi goríbo, ítarattú zikir hom tákibo. Nomazor bútore beci lamba cómoi dito no. Honó boitta keéne céc gorí diya foré. Nomazor bútore keéne zikir hom gorá za, tosbih sára keéne ebbar di céc gorá za, sura kerat keéne baiththá céc gorá za, cúkkurbar din beggúnor age ai, beggúnor fisá ai, beggúnor age keéne za ittari, yián kolbor mazé íbattú torop táki dibo. Kusala, oloc manúic, oloc, oloc. Zará oloc, oloc mani zará ki hoó de gailla. Gailla manúic bóle ebadottú mahrum táke beci issá. Gailla manúic kiyottú mahrum táke ze? Ebadottú mahrum táke. Aziyar kelasor mazé Mufidut Talibin hoó uggwá sair kelasor mazé uggwá kitab asé, eçé gonda gorí de eçé, eçé kissú wakiya asé, hékayet asé, Mufidut Talibinor céce. 24 nombor ekkán hékayetor mazé, ekkán hékayet bornona goijjé, kúb dami hékayet. Gailla manúic zará muthá ói giyé, háite háite sorbi maáni lori no fare, mane ki fet thari. Bout manúic uçí no fare. Batrumot zaite ar zonto than diyóre tuli diya fore. Eilla manúic ókkol asé náki nái ze? Eilla uggwá maincór kahiní boyan gorí de kitabor mazé. Iín asóle cíkkaníyo. Añárar buzurgane keram ókkole kitab lekíyore eçé kissú hékmot diyé. Ek badcá mulke Faresor, Faroiccó decór ek badcá. Íbattún bicí dhoóñr biyaram ói giyé. Dhaktor ókkol beggún zoma gorí félaiye. Dhaktor ókkol zoma goríyore, dhaktor ókkole seking gorér, íbattún ki biyaram óiye só. Ebar dhaktor ókkole honó dóronor biyaram no fá, ekkán biyaram fai beggúne hoóde íbattún sorbi bari giyé. Ki bari giyé? Sorbi bari giyé. Hoóde sorbi bari giyé de iínor biyaram to, iín to bála goríbar sikissá añárattú nái. Accá, beggúne biyaram iín faiyé de náki? Etto boro uggwá biyaram manúic, dhoóñr ói giyé manúic, íba háito no far, loito no far, hoctho ói zargói, háito muckil ói zargói, loito hoctho ói zargói. Íbare cúdu matro sorbi biyaram iín faiyé de náki en hoó, dhaktor beggún giyé, thík asé. Dhaktor areggwá bicí mahér, tabibun haziq, bicí mahér dhaktor, mochúr uggwá dhaktor areggwá ainné. Íbaye saáire hoódde, hoóde, onor biyaram iánor somporke añáttun zodi sikissá loito soón de óile, añáre hoóde tinnán din cómoi diya foribó. Hodin? 3 din cómoi diya foribó, dhaktor íbaye hoódde. Hodin ó bái? 3 din cómoi diya foribó. Accá, 3 din óile 3 din. 3 din fore dhaktor hañsé aiccó. Añáre 3 din cómoi dile añáttu ocúd tocúd laibó, iín lager, iín lager, beggín zuar gorí aite hodin laibó? 3 din baade aiccé. 3 din baade aiyé hoódde, hoóde mane 40 din baade mori zaiba goi. Hodin baade? 40 din baade mori zaiba goi. Yián kintu ocúd íballa, saiyó. 40 din baade mori zaiba goi. Biccác no lagile añár hotá yián tuñí añáre bañdí rakó. Dhaktore hoódde, 3 din fore sikissá goittó tuwai aní, ki hoóde, insi gasór lota fata za asé tuwai loi aní, dhaktor aiyé dé. Hoóde biccác no lagile añáre bañdí rakó tuñí. Baccá hoódde, "Ítaré bañdí rak. Hottór hotá hoi félai dekón né. Eidún dhaktor dahái sailam, ítara honikka no, tui mori zaiba goi, no, sorbi baijjé de en hoiyé. Ar toré bor dhaktor buli dahái anilam, tui hoódde zodi ehón añí mori zaiyum boi. Ar háyator moutor malik ki tui niki? Bañdí ar ítara dóri." Hoóde, "Añáre bañdí ero, 40 din foijjonto bañdí ero. Toi añí hoóidde hotá en sótto." 40 din foijjonto bañdí raikké. Baccá en thenconot fori giyé goi de, eçé hottú ítar bañdá tañdá, ítar hotábattá, dhaktor íbar hotábattá dekíle íbattú biccác lager ekka ekka. Añáre biccác dite, tuñí biccác no lagile añáre ki rakó? Bañdí rakó en hoiyé dé. Yíanor duara ekka ekka kiyó lager? Dhaktor baccáttu biccác lager. Baccá eçé hottú ítar cehérar mikká sá, ar eçé hottú mone mone sinta goijjé, "Ó Allah, 40 din hañsé agi mori zaiyum goi." Sinta goitte, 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 300 giyé buli. 40 dinor bútore ehón ar ek din baki asé. Yián ó furaiyé. 40 din furai baade 41 din ó giyé, baccá no more. Baccáttu pawar bari giyé, dór ítaré. Ítaré dór, an. Tui hoóidde 40 dinor bútore moijjum. 40 din furai baade arek din bari, no kam óiye. 40 din furai baade no kam óilam. Hoóde baccá sáb ze, yián añí ekkán onolla en ocúd tuwai ainní, ze ocúde onor ek motor sorbiré golaiyóre faní banai félaiye, subhanallah. Leçó ói giyé dé sorbi asé né? En sinta goijjé 40 din foijjonto ek motor fiting, cúndor manúic, gentle woman, gentleman manúic. Ekebare cúndor manúic, digital cúndor manúic, fatala fatala manúic boni giyé, sorbi ek motor goli céc. Hoóde yián ekkán añár plan, bout hoctho gorí tuwai ainní de sikissá yián. Baccá baba hoóde, "Ítarare ar ki maittám?" Hoóde, "Añár baccár dorbaror mazé ziyán cúndor fucák asé, ítalla zura cúndor fucákor bebosta goró." Subhanallah. Baccá cúndor fucákor bebosta goijjé, ar baccár somfotottú ítara kissú somfotor malik banai diyé, alhamdulillah. Oloc, olocor sikissá sinta. Añára eçé aiyóre manúic zibá age ere leçá accíl, íba aró cúndor ói giyé, taza. Age zibá honódin siyarot no boi, íba siyar faillé ín kinera. Buijjó né? Cúndor. Íbar cehara sailé onto Amerikattú zar baba, toré agottún ar cúndor lager. Buijjó né ze? Barmar sóbi loi milai, ere Bangladecót aiccé de sóbi loi milai sailé, asman zomin bec somoi giyé, uçá accíl hondilla. Ar eçé hondilla cúndor, mane eto cántit, eto kúcit, Mone hoó de íba bout din fore ekkán cántir zomin faiyé. Bout din fore kiyór zomin faiyé? Cántir zomin faiyé. Arkanor zomin cántir náki ocántir zomin de? Muloto cántir zomin. Añárar amolor harone Arkanor zomin añáralla ocántir zomin boni giyé. Yá yó añárar amolnama zodi bála ódde óile, incáallah, gulamiyotor zindigi yián hótom gorí Allaye Arkanor zominore Allah taala cántir zomin banai dibo, incáallah. Eçé siyar inot boliyo, kurma bolu háiliyo, ki hoó de afel, musombi, angur, kézur háiliyo, Arkanor zominor mazé eddin dhail di moris sura diyóre, ki hoó de bilor mazkáne bát háiye de uggúa lukmar fuainna no óibo. Iín zará Arkanor asóle hákiki bacinda, Arkanor muhábbot zarár kolbor bútore asé, ítarar mukóttu iín baáir ówa din nabinna. Abar eçé háiliyo, hul siyarot boliyo, sáda siyarot boliyo, usul siyarot boliyo, dami siyarot boliyo, gadit boliyo, cántir sáte háiliyo, neelile mottor ica mas, baça mas, fua mas, ta ki hoó de zekka zekka, ki hoó de sinkar zaile taza taza talafiya, tottora manúic fan fan talafiya. Ar tóran de talafiya. 1.5 kezi, 2 kezi, 3 kezi ola talafiya to fahár de eçé. Mora nái eçé, cúdu taza. Te endilla zodi cántir zibon haçaidde óile, hodún maincóttun zominor muhábbot foórai zagói. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, iín hána fina bála háiyore córilor mazé gusto anon, córilor mazé jus foida goron, córilor taza goron, beggín olosotar ki de onzuk asbab. Gailla bonanor kissú ki hoó de sobob, asbab, zontrofati. Iín beggúnottú bad diyóre zodi añára gaillattún bad diyóre zodi gaillattú neeli aní, endilla olosottú neeli aái zodi ekটু soseton ói zodi añára jahannamor hotá monot goittám, aijja añárattún 24 gónta nizor córil muta no óito, ebong fikir sára zominor mazé cómoi no haçaitám, fikir sára kemfor mazé cómoi no haçaitám. Arkanor musolman ókkolottu zodi zominor fikir tákito, zendilla olosottún neeliyóre zodi zominor fikir goittó, gaillattú neeli zodi zominor fikiror mazé lagito, incáallah, Allaye etodine 8 bosóror mazé Arkanor zomin yián eddúk azad gorí di félai dito, subhánallah. Ehón to Arkanor zomin yiánoré 70 bák goríyore aijjó ek bákor mazé de musolman dohól dai no fare. Zodiyó kafere dhorar, alhamdulillah hoó. Abar kafere no dhorar? Hoó na ze? Kafere dhorar de hóbor asé né? Ki hoó de hoitó fare né din né? Hotá háilla falla. Ítarar uggúa boro writers, zibá hóbor hoó de Mogor. Hoó de Arkanor zomin yián zodi ARSA hoó de ítara loi félaile, otóba Rohingya mujahid ókkole loi féladde óile, buijjó né ze? Zará zará sóhi torika loi jihad gorér, ze gurúp ze gurúp sóhi torika loi moidanot ham gorér, ítara zodi Arkanor zomin loi félai de óile, hoó de Mogor zibá boro asé, éilla dui tin zonoré dayi goijjé. Hoó de tuáñrar harone zomin yián loi de endilla buzí mara. Tuáñrar harone zomin yián loi félai faijjé, ítara éilla mone goijjé. Tar mani yián mani, ítarar bútore yá uggúa endilla dhor táki de zomin yián loi félaibo falla. Tarár bahini ólor obosta sailé, tarár hálot sailé, Rohingya ókkole kemfor bútore zendilla naraye tokbir, Allahu Akbar hoór, beggúne zattú za asé taá loiyóre toiyar loibo buli hoór. Háite faileyó, no faileyó, maiya maincó, maiya morot maincó, uzu siri félaibo buli hoór. Iín beggúnor imani jozba tará dekí, taráttu uggúa dhor aigiyé de, ehón óite loiyóre dayi gorí di féladde, Mog bagi ókkolor ziín boro boro asé, hoó de zodi Rohingya musolman ókkolor mujahid ókkole zodi ki loitto aijjé de óile, zomin yián loi félai de óile, hoó de Mog bagi ókkolor neta ókkolor harone loi félai de éilla buzí mara. Tar mani ítarar ki óito hoó de, cókticali óito hoó de, obosta beci hóraf. Tuáñra ze ziyántu asó, yíantu abar matá uzu gorí tíyo. Ítara ze gola goler, ze toiyari lodde dehá zar, iín musolmane uggúa maribo de, Allaye uggúa matánnar mazé 70,000 guli mari dibo, subhánallah. Musolmane thélan dibo de uggúa, Allaye e thélanor mazé Allar kudurotor fú diyóre, Allaye kafer ókkolore faik mara fán mari félaibo, subhánallah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, añára olóc goríyore zibon no háçai duniyar zominor mazé. Gailla gorí zibon ar hotodin háçaiyum, ekটু soceton ói, úñciyar ói. Úñciyar ói zibon háçai, incáallah. Allaye Arkan decór musolman ókkolore cúnari zominor malik banai dibo, incáallah. Etolla aijja onorar sámne sairgán hotá hoó giyé. Ek nombor ki ze, sokor namor jahannamot tuáñra basito saidde, añárattú ki gorá foribó? Fañs wokto nomazore gorá foribó. Farim né incáallah? Accá, aijja zará añára edún manúic ecárottu nomaz foitté aiccí, hoto muhábbotor sáñte, cúndor cúndor cehára, thikka ola, thikka sára, dari ola, dari sára, beggún dekíra. Edún manúic zodi ecárot nomaz foitté aito, Arkan dec binna sóore kaim gorí dito Allah taala. Otoco ecár nomaz foroz. Waz fora ki? Mustahab. Sunnot hoit faribá de, ettú beci hoi no faribá. Hoçé mustahab de, hoçé sunnot, ar hoçé foroz. Iín añárar akol nosto diyan buzá no zar né. Waz forar mazé báñgi báñgi agi goi, ar ecárottu nomazor mazé dui hátar furai no fari musibot zargoi. Keéngorí decór malik bonibá, no bazi ól? Aziya fójoror nomaz beggún jomator sáte fori faijjum de incállah. Ó bái, faijjum de incállah. Allah añáráre Sokor namok jahannamottú hefazot formok, amin hoón. Dui nombor ki hoiyé de? Gorib miskin ókkolore maharom no gorón. Faijjum de incállah. Eçé zará añára aiccí, ebbe Bangla thiañ 5000 thiañr malik né de éilla honó manúic asé né, sai ekká át tulon do. Sai na endilla betthiañ nái de manúic. Faille imam sáb huzur tulit faribá. Kiyá beton do de hodún, 4500. 3800 thiañ huzur beton. Ar bad baki gín beggúnottú ze furaiya thiañ. Te onor góror dahór uggúa fuzzíyan lenda funa baár kula añçe de. Otoco añárar gura gura fuzzíyan ókkol lenda funa baár kula añçe de. Añárar maa baf ókkolottún ki tákon dorkar, húciyar tákon dorkar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor akhlak kúli só, ziboni kúli só none. Allar nobi gura tái de óidola, Allar nobi sotor bóli honikka no deké, subhanallah. Toi añárar fuzzíyan de sotor ká añára baár kúli de. Manúic maa baf zodi obehéla ódde óile fuzzíyan dóre baár kúli lenda funa baár gorí de. Háya tákon dorkar, córom tákon dorkar. Añár fuzzíyaindor córom zaga, añár fuzzíyaindor daháin no fare de zaga ekkán baár maincé dekíbo. Allar nobir etó háya forman, háya ola accíl. Allar nobir córom zaga honó manúic gura tái de no deké. Ar añárar somazor modde bout manúic asé, bout háya forda ola manúic asé, nizor fuzzíyaindore hoor findai don sára górottu niya nage. Asé né naki nai de? Bout háya forda manúic, háya forda ola bono. Háya forda yián imanor théila. Cúdu imanor théila no, أربع من سنن المرسلين. Somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot, al haya, háya tákon, forda tákon. Háya cúdu matro manúic aile gúñça don yián niki háya hoó de? Háya cúdu matro ki hoó de? Ór gusti giya zamari gusti aile hoor lamai don, yiánor nam niki forda cúdu, háya cúdu eçe niki? Hár zagar mazé háya banuwa foribó, forda banuwa foribó. Onor fuzzíyain lenda funa górottu baáir ódde, jinor, jin forir alamot manúic fuzzíyaindor kolbor bútore forer, jin forir saf fuzzíyaindor cehárar bútore forer, fuzzíyaindor córilor ongo protongo gole. Fuzzíyaindor zodi lenda funa raké de óile. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, kissú maincóttu asé de lenda funa, ar táiba de lenda funa raké, abar somazor mazé en kissú manúic asé, asé ba asole, asole bastob asé. Zará góror mazé ek zura dui zura hoor bade fuzzíyaindore findaibolla ar hoor nai. Aijjó óite loiyóre zará góror fuzzíyaindor lenda funa táke, sílai aniyóre, theturon hoor kini aní, hoor góror mazé ki gorí rakíban? Ek zura zura 10-12 zura sílai rakíban. 10-12 zura hooror mazé zaibo de, onottu 300 thiañ sorbocco. 3-4 gos hoor loile, 100 thiañ tin gosor dore loile, otóba 100 thiañ dui gosor dore loile, onottu 300 thiañr one só gos hoor faiban. Só gos hoor diyóre one homot só zura hoor sílai faribán, gura fuaindor. Hoor sílai rakíban, 300 thiañ sílani diban, 200 thiañ beci no loite faiban, hólifa ólore. Total 500 thiañ di one só zura hoor sílaiban. Hoor sílani górot rakíban. Honó fuzzíyain zodi baár gorí lenda funa duñr de dehá zar, gorib maincór fuzzíyain de thíke dehá zar, fáñt gorí loi ek zura findai di félaiban. Sóab, sóab. Maa bafottú ekkán akól óibo, cíkka óibo, íbar fuzzíyaindor maa baf. Fuzzíyain inor maa bafottú ekkán cíkka óibo. Sóab, sóab faiban. Ar endilla beci gorib maincór maiyafuain ókkol, fuzzíyain ókkol asé. Ar hás gorí bortoman cómoi solodde íbar mazé, añára biya cádir mazé kissú fuzzíyaindore biya dibolla buliyóre, ór górot dibolla, fuzzar fuaindore dibolla, melar mazé hoor tuli. Iín honó beggúne tuli de no, zará beci gorib tará goré de hasín. Ó bazi ól, córiyotor mazé nái de ekkán ham añára gorí. Zodi ói onora guccá uçíbo onorattún, onottún goijjó, añára górot goijjó, huzuror górot goré, uitará górot goré, honikka baccara goré de beggúna. Hádiya tuli di beriya. Tula no fore fán, iín honó Kuran hádisot nái. Iín añára banaiyí de, bala zuri banaiyí de añára. Toi íba gorá no fore fán. Gorib manúic, gorib maincór zerfán biya dibar cómot de. Onoráttu foicá asé de maincé zodi 10 zura hoor, 20 zura hoor kiniyóre diyon de óile, Allaye edún maincóre hoctho donottún hefazot formaiyére, onor dui góror tin góror sohojogita loi tará zerfua zodi biya dit fare de óile, Allaye kiyamotor maçor din zerfua íba biya diyére maa baf zendilla jonnoti boinné, Allaye tuáñre yó sohojogita goijjé de onor usile Allah taala tuáñre yó jonnotor mehman banai dibo, alhamdulillah. Eçé goijjó na, sodka ín goijjó ya. Bout madrasa etimhana kúli boi táke kissú nai. Gorib miskin ókkol hána hár, fuain ókkol fonná foredde, kurda fáçi intu hoói zargói, añçóttu fen fáçi ór mikká uçí giyói. Toóu manúice rastattú añçi dedde dekédde, ó fut tui haró fua, toré aññí ek zura hoor kini dim, en hoóire hólifar hañsé loi zai ek zura hoor kini dibolla razi nái, ín aníyore one best né ki two best kéla de mobailor mazé, eçe Free Fire kéla, huñt, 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 raitor ekbar mari, halas, hótom. Góror mazé zadde suror nan gorí, sehera tehera, galor gusto góille ói de hañdde nan, bou hoódde eçe sur uggúa aiccé niki hoódde. Ín goríbolla razi así, nazayez torikale foicá hóros goitté razi así, Jaiz torika loi 500 tiañ diya zura hoor kini dibolla razi nái. Jonnot eto sosta buli táiyo ni? Jonnotoré Allah taala kissú jinis diyóre kinné. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah mumin bondallai jonnotor kissú jinis raikké, mukafa raikké, bodola raikké. Jonnot eto kissú sábabik kina fa no za, kissú sára. Jonnot faibolla kissú jinisor dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé sodkar dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé nomazor dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé zobanottú zoilla bodoilla hotá honottú basi tákanor dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé ahérat somporke misá hotá honottú ki gori táka foribo? Basi tákanor dorkar asé. Ahérat somporke tokzib gorónottú, inkar gorónottú basi tákon dorkar asé. Jonnot faito mone hoódde óile nofsor muhálafoti zibon haçanor dorkar asé. Jonnot faito mone hoódde óile sompot Allar rastar mazé hóros gorónor dorkar asé. Jonnot faito mone hoódde óile nizor jane male Allar rastar mazé nizor jane male toluwar dóribolla razi táka foribo fottík musolmanottún. Tohón jonnotor sartifiket faiba. Jonnot eto sosta no. Allah pak Robbul Alamin añára fottík musolmanor maiyafua morotfuare sairgán jinis ziínor harone manúic jahannamot zaibo buli hoór, e jahannamottún, Sokor namok jahannamottún, aró zoto jahannamor tobka ókkol asé, somosto jahannamor tobkattún basi Allah añárare fañs wokto nomazor musolli banai, gorib miskin ókkolor, dukko manúic ókkolor samne tiyai sodka gorai, ar zobanore samal di, ar ahérator moidanore yadgari gorí, biccác rakí, Allah taala añárare jonnotor ala dorozar mokamor mustahik boni duniyaittú zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar bonda, siyakar bodkar bonda Allah, onor caki dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guna, kobira guna maf gorí do Allah. Ai Allah, zani goijjí, no zani goijjí, ratiya goijjí, dinot goijjí, foorot goijjí, andarot goijjí, Allah, beggúnor somosto gunare maf gorí do Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gucthí zara kobor bacinda boinne, ai Allah, koborottún sai dekkiya duniyar zominor mazé fuzzi ain rakiya giyói. Fuzzi ain de hono ki amol gorí malla fozar, baballa fozar. Ze fuzzi aindalla buli nizor zibon céc goijjí, zoubon céc goijjí, fuzzi aindor cúndoijja sai de fuzzi ain. Aijja duniyar zominor mazé alem banai rakiya giyói, mufti sáb banai rakiya giyói, muhaddes banai rakiya giyói, mastor banai, injiniyar banai, tobligi banai, daktor banai, awam banai, nekkar banai rakiya giyói. Allah, fuzzi ainde mar kiyal gorer né, babar kiyal gorer né, hoi ma de babar. Ai Allah, corillán koboror bútore tákileyó monnán duniyar zominor fuzzi aindor mikká lotki táke Allah. Ai Allah, añárattú zattú ma nai, baf nai, ó ma, tuáñra koborot rakí añí kene eçe nizar. Ma de bafor koborot rakí fuzzi ainde kengori zamar naformani gorer. Ma de bafor koborot rakí fuzzi ainde kengori nicá har, zuwa kélar. Ai Allah, manúicore zulum gorer, suri gorer, dhañdi gorer, kengori gori farer Allah. Ai Allah, zattú ma nai, baf nai. Ibattún kolobo kolobo dakka hon dorkar, ma, tui añárare no goros de hono kessú nai, no dos de hono kessú nai. Somosto beggún diyóre agiye goi de ma, añára tuáñralla kessú di no farir, en zagat foóñsi giyé goi, ze zagar mazé mobail no sole, telifon no sole. Ó ma, aijjar waz forare niyot gorí de, añára ar zibonor mazé guná no goijjum. Ai Allah, ziyar waz forar sóab ín beggún añárar ma babar koborstanot foóñsai do Allah. Janab Nur Kobir sáhebottún mayo nai, bafo nai Allah. Ai Allah, aijja natillai waz fora de halotor mazé zodi dada tákito, dadi tákito, monnan hoto boro óito Allah. Nati aindore boro banaito zai, dada dadi, nana nani hoto mehénnot gore, inor hono tulona nai Allah. Ai Allah, añárattú nanayo nai, naniyo nai, dadayo nai, dadiyo nai, zattú nana nani nai, dada dadi nai. Ai Allah, janab Nur Kobir sáhebor moto mayo nai, bafo nai, zedún fordanocin ma boinain hát tuille ma nai, baf nai, dada dadi, nana nani nai. Añárar nana nanir ek dinor ehsán honodin fúzi no faijjum Allah. Allah, dada dadir ehsán honodin fúzi no faijjum Allah. Ai, fonnán no zaidde óile, mai sualo maitto uçedde óile, dada edde dadi tákedde óile, honodin maitto no dito de dada dadi. Allah, koboror mazé keén keén gorer no zanir Allah. Allah, añárattún zoto amol asé, somosto amol ma baba, dada dadi, nana nani, egana guccí gór gorí beggúnore diyóre tarar koborore jannator bagan banai do Allah. Allah. Ai Allah, kissú manúic óle ma babore Arkanor zominot félai giyói Allah. Ai Allah, Arkanor zominot accíl de, Idor nomaz fori mar dhákottún kobor ziyarot no goráile gom no lagito Allah. Dui Idor nomaz fori, Cobe Borat, Cobe Kodoror ratiya, mar dháke no zaile, mare salam no dile dil thánda no óito Allah. Aijja 8 bosór foijjonto tarár kobor foijjonto no dekír Allah. Hái Allah, ziyar waz forar usila loi, ma baba Arkanor zominot félai giyé de fuain ain ólor ma babar koborore jannator tukura banai do Allah. Ai Allah, e kemfor zominor mazé ma babore félai zargói, hotodin fore Arkanor musolman zodi decot loi zargói, abar dusra bar Bangladec aiyóre, mar kobor hoçé tuwai faitam no, babar kobor hoçé tuwai faitam no. Añárar ma baf zin buro ói giyé, in koborot zaibar age age Arkanor musolmanore zominot foóñsai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman guná goijjé de, Allah, one zominottú niyalai diyo fán lager Allah. Ai Allah, guná maf óibolla onor Mokka Modinat zai faittam, añárar gunáre maf sai faittam Allah. Allah. Hái Allah, Amerika noó, London noó, Japan noó, Yurop noó, Kanada noó, Malaysia noó. One faron de óile Allah, Arkanor zominor musolman Allah, Mokka Modinar rastare asan gorí do. Hái Allah, sára duniyar manúic sada ór berai berai onor Kaba gór tawaf goredde dekíle Arkanor musolmanor mone no mane. Hái Allah, hattú mone no saibo onor Kaba gór saibolla, saileyó guná maf gorí do, Allah. Arkanor musolman zodi onor Kaba gór ziyarot gore, nizor guná maf sai ai faredde óile one automatically Arkanor zominor malik banai diba de none Allah. Ai Allah, fordanocin ma boinain ól hát tuille, morotfuain ól hát tuille, bura ól, biyaraimma ól hát tuille, Allah, gura ól, háfize Kuran ól hát tuille. Hono zonor usila loi Arkanor zominore azad gorí do Allah. Dec loibolla zara siyasot gorer, fikir gorer, toluwar dóijje, ostoro dóijje, hátiyar dóijje, Allah. Ai Allah, sóhi torika loi zara moidanot lamer, lamibo, laimme, tara beggúnor usila loi Arkanor zominore asan gorí do Allah. Ai Allah, duniyar sadaron gorom foijjonto bordac gorí no fari. Moronor fore kiyamotor moidanor gorom keéngorí sóibo Allah. Ai Allah, Sokor namok jahannamot no zaiyum, no zaiyum, jahannam añárallai no. أعدت للكافرين, one jahannam kaferolla toiyar goijjó de Allah. أعدت للمتقين, jannator muttaki mumin bonda bondilla toiyar goijjó de Allah. Ai Allah, añárare jahannamor oinottu basaiyó, basaiyó. Añára onor hañsé touba gorír, ar suri no goijjum, dhahati no goijjum, zulum no goijjum, gibot cekayet no goijjum Allah. Maa bafor naformani no goijjum, ulamaye keram ókkolor birodita no goijjum, alem ókkolore fosondo goijjum Allah. Tobligor birodita no goijjum, mujahid ókkolor birodita no goijjum, añárar gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, añárare nomazi banai diyo Allah, añárar bouaindore nomazi banai diyo, boinaindore nomazi banai diyo. Ai Allah, añárar maaindore, somosto maiyafuaindore, morotfuaindore nomazi banai diyo Allah. Zamair hédmot guzar bonda bondi banai diyo Allah. Zamai ólore bibiaindor hók adai goróiya banai diyo Allah. Zedún maa boinain ólor feçor mazé bacca asé Allah, nekkar, dindar, forhezgar banai diyo Allah. Ai Allah, añárar maa boinain ókkolore sizarottún hefazot formai Allah. Ai Allah, añárare gorib miskin ókkolor mukor mazé háñci tulibar toufik diyo Allah. Dandake bandake gorib maincór maiyafua biya di no faredde hañder, maye hañder, baba hañder Allah. Fuañitta uçí maiyafua hañder Allah. One zura zura banaiyó de no Allah, zura no bano neki ói hañder de no Allah. Ai Allah, zedún gorib maincór maiyafuain zoutuk tuwar diyanólla biya no ór, onor gaibi hozanattú beggúnor bebosta gorí do Allah. Zoutuk tuwar de ítarare hedayot nosib gorí do Allah. Bura maa boinain ókkole hát tuille, beggúnor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ei mosjidor imam sáb, kotib sáb só, muazzin sáb só, tobligi sáti ól, daktar ól, mastor ól, injiniyar só, alem ulama, mosjid madrasa ola, beggúnore maf gorí do Allah. Beggúnor izzotore barai do Allah. Fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic só, Bangladec sorkar só, Bangladecor musolman ól, Arkanor musolmanore zara zaga diye, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Hed mazi, sed mazi, bolok mazi zara kemfore fahara der, zotona gorer, hédmot gorer, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, ei mosjidore kobul gorí lo Allah. Janab Nur Kobir sáhebor baccare Allah elomdar banai diyo Allah. Maa babar hédmot goróiya banai diyo Allah. Ibar maa babore Allah, Janab Nur Kobir sáhebor maa babar koborore jannator loi surongo toiyar gorí diyo Allah. Aziyar waz sorar hadiya taza taza foóñsai diyo Allah. Ai Allah, ibar fuainzindor gunáre maf gorí diyo Allah. Ítarar góror mazé, ekana gucthír mazé zedún morotfuain asé, maiyafuain asé, bái boinain asé, nati fudi, cúdi ruti óite loi beggúnore jannati ola banai diyo Allah. E góror mazé zamai bouwor dormiyanor mazé muhábbot barai diyo Allah. Gór iyanor mazé halal inkam goróiya banai diyo Allah. Haramittún añára beggúnore hefazot formaiyo Allah. Ai Allah, Janab Nur Kobir sáhebor baccare Allah háfize Kuran, alem, mufti, muhaddis banai sára duniyar zominor mazé hédmot goróiya banai diyo Allah. Añárar fuainzine añára moronor fore koborostan ziyarot goróiya banai diyo Allah. Duniyabi elóm foilleyó akérator elóm zorurot lage de, idún añára foróiya banai diyo Allah. Arkanor 40 lak Rohingya musolmanor uore cánti nazil gorí diyo Allah. Ai Allah, aziya zara waz sorat házir óiye Allah, sairgán jinisor harone jahannamot za foribo, inottún añárare basi tákoiya banaiyo Allah. Ai Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí loiyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.